Okupatsirani nkhanizi ndine Happy Mzembe. Poyamba nayi mitu yake. Ripoti loyamba la ngozi ya ndege mu Chikangawa likuti ndegeyo inalibe zojambulira mawu athu akamalankhulana mu ndege. Khonsolo ya mzinda wa Lilongwe yati kutolera ndalama za msonkho malo 2000 okha malo 40,000 omwe imayenera kutolera. Bungwe la Macra lauza eni nyumba zowulutsa mawu kuti aziyesetsa kukonza mapulogalamu abwino oyenera kumvera. Mzamasewero mphunzitsi wa timu ya dziko lino ya Frames watulutsa mndandanda wa osewera 28 omwe awagwiritsa ntchito m'masewero awiri a AFCON. Tikhale limodzi tili ndi zambiri pa izi komanso zina. Ripoti loyamba la akatswiri ofufuza ngozi za ndege mdziko la German laonetsa kuti ndege yomwe inagwa mu nkhalango ya Chikangawa ndi kupha wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chilima ndi ena asanu ndi atatu inalibe zotapira mawu anthu akamalankhulana mu ndege. Ripoti ili inatinso ndegeyi inauluka m'munsi kwambiri ndipo khopi lake limodzi linakola mtengo isanagwe mu nkhalangoyo. Akatswiriwa mu ripoti ili kwambiri afotokozera momwe ndegeyi inayendera pa 10 Juni kuchoka ku bwalo la ndege la Mzuzu kupita ku bwalo la ndege la Kamuzu International ku Lilongwe ndi kubwerera kukafika pamalo omwe idachitira ngozi. Kasimu Aubi wadza ndi zambiri mu ripoti ili. Ripoti loyambirali lomwe akatswiri ofufuza za ngozi za ndege a German Federal Bureau of Aircraft Accidents atulutsa lero lakamba magawo angapo. Mwazina, ripoti ili likuonetsa kuti ndege isadagwe mbali yake imodzi idakola mtengo kenaka nikugwera pansi. Ripoti ili likuonetsanso kuti zipangizo zogwiritsa ntchito kuti oyendesa ndege komanso ena azilumikizana sizimagwira ntchito ndipo chipangizo chomwe chimaonetsa kuti ndege yachita ngozi chotchedwa emergency locator transmitter sichimagwira ntchito mu ndegeyi kamba kuti mabatiri ake adasiya kugwira ntchito mchaka cha 2004. Ripoti ili latinso palibe umboni kuti moto unayaka mkati mwa ndegeyi kapena kunja kamba ka ngoziyi. Koma ripoti ili lati ndikofunika kuti nduna yona zachitetezo mdziko lino ionetsetse kuti mu ndege za nthambi ya Malawi Air Force ogwira ntchito ake ali ndi zipangizo zokwanira zomwe zingawathandize kuti azilumikizana maka pa nthawi ngati izi. Amaiko Kayatsa ndi wachiwiri kwa wapampando wa bungwe la Human Rights Defenders Coalition lomwe ndi limodzi mwa mabungwe omwe anati ndikofunika kuti pachitike kafukufuku pa ngoziyi ndipo akuti kutuluka kwa ripoti ili ndi nkhani yabwino. Ichi ndi chinthu chabwino kwambiri tikuyembekeza tsopano kuti amalawi ambiri akhala ndi mwayi uwerenga kuti aziwe kuti chinapangisa ngozi ndi chani nanga kuti ngati pali zisogozo kapena kuti ma recommendations kuti ma recommendations amene apereke ndi otani chinthu chakuti munazoterezi zisazachitikenso. Ifeyo tili ndi chiyembekezo kuti onse amene amachita kafukufuku panga chimodzimodzi amene apangira aku Germany kutulutsa maripoti yawo kuti amalawi akhale ndi mwayi owerenga zimene anapeza. Akuluakulu aboma asadalankhulapo kanthu pa ripoti loyambirira lomwe latulukali. M'malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe ndine Kasimu Aubi. Anthu okhudzidwa ayankhulapo pa za ripoti ili ndipo amodzi mwa iwo ndi mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala. Chaliona kumano sikuyankhulapo kaye kanthu pakadali pano mpaka na akatswiri ena amene tawapatsira atatilongosolera kuti kodi tikutanthauza chani chifukwa mukayiona ripoti imeneyo ili ndi zinthu zambiri zimene mwina munthu amene sumaziwa za aviation mchingerezi ukhoza usadziwapo kwenikweni kuti kodi zimenezi zikutanthauza chani. Ndiye atapempha anthu ena kuti atithandize kutionera ripoti imeneyo kuti tikhoza kuyankhula kukhapokha atatipatsa upangiri oyenerera. Pakadali pano ife ngati chipani tikudikirira china chilichonse chimene chingatithandize kudziwa chomwe chidachitika. Ndiye kafukufuku aliyense amene angathandizire zimenezo ifeyo tikumudikirira ndithu. Komanso kumbukirani kuti tinapempha kumene kuti boma pofuna kuchotsa mafunso amene tili nawo likhazikitse kafukufuku wa padera amene mchingereza amati independence inquiry. Imeneyoyo ndi imene ikhoza kuthandiza kwambiri kuti mwina Malawi komanso kakale ifeyo anthu amene tili mamembers a chipani mafunso athu amene tili nawo ayankhidwe. Mneneri wa kubanja la Chilima a Joshua Valera atuza kuti akuunikabe zomwe zili mu ripoti loyambali. Nduna iwana za mtengatenga Jacob Hara yafotokoza kuti boma lidikira ripoti lonse la ngozi ya ndegeyi kuti nyumba ya malamulo ikambirane.
Ahara anena izi mnyumba malamulo pomwe aphungu ena mbali yotsutsa boma amafuna kuti akambirane za lipoti loyambirira lokhudza ngozi lomwe atulutsa akatswiri a za ndege a mdziko la Germany. Malinga ndi Ahara omwenso ndi mtsogoleri wa aphungu ambali ya boma wati aphungu komanso Amalawi akuyenera adekhe pa nkhani ya kafukufukuyi. Konsolo ya mzinda wa Lilongwe yati kutolera ndalama kuchokera malo 2000 okha omwe malo 40,000 omwe limene akutolera msonkho zomwe akuti zikukhudza momwe limene akugwirira ntchito zake. Mfumu ya mzindawo Esther Sagawa yati izi zakhala zikuchitika chifukwa anthu sakhutira ndi momwe konsoloyi imagwirira ntchito komanso zazindikira kufunika kopereka ndalamayi. Franklin Mtambalika ali ndi ripoti. Mfumu ya mzinda wa Lilongwe Esther Sagawa yadandaula kuti anthu a mu mzindawu akuyembekeza zinthu zapamwamba kuchokera ku konsoloyi chonsecho eni malo 2000 ndomwe akuwapatsa ndalama mwa malo 40,000. Asagawa adakukhulupirira kuti anthuwa akusowekera chidziwitso pa mavuto omwe konsoloyi ikukumana nawo kamba kakusapereka ndalamako. Vuto ndionena kuti ena sadziwa kuti mwina akuyenekera kupereka mauteleti ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Ena amadandaula mwina service imene amalandira kuchokera ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Komanso ena imakhala kuti ali ndi ulisikabe kunena kuti mwina atenge nthawi yawo kupita ukalipira mauteleti amene ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe. Mmodzi momwe amankhulapo pa zinthu zosiyanasiyana Victor Chipofya watengakhale ndi udindo wa nzika kulemekeza malamulo konsoloyi iwonetse ntchito zake kuti anthu akupeke. Ayenera kuona kuti ndalama ija ikugwiritsidwa ntchito moyenerera andi kumuthandiza munthuyo. Ngati munthu saona zimenezi chidwi chokuti apereke ndalama zija chimacheperapo. China ndichokuti Malawi wina aliyense ayenera kuzitengera payekha kunena kuti ngati nzika ya dziko ayenera kupereka ndalama zothandizira chitukuko cha dziko lake. Panakali pano konsolo yati yachotsa kaye chindapusa kwa omwe akhala sakulipira ndalama kuchokera mu chaka cha 2015 ngati angalipire ndalama zawo kuyambira pa 1 Seputembala mpaka pa 31 Disembala chaka chino. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority MACRA lauza eni nyumba zowulutsa mawu mdziko lino kuti aziyesetsa kukonza mapulogalamu abwino komanso oyenera omvera. Mkulu wa MACRA Adaudu Suleiman anena izi ku Lilongwe pomwe amakhazikitsa ntchito oyika nyumba zowulutsa mawu ku University a mdziko lino komwe anonjezera kuti nyumba zambiri zowulutsa mawu zimalephera kukonza uthenga oyenera omvera awo. John Paul Kayoni ali ndi nkhani yonse. Bungwe la MACRA lati dziko la Malawi likupitirira kuvutika pa ntchito yokonza uthenga oyenera powulutsa mawu mwa zina kamba kakusowa ukadaulo. Mkulu wa MACRA Adaudu Suleiman watiuza kuti chifukwa cha izi bungwe layamba ntchito yokhazikitsa nyumba zowulutsa mawu zing'ono-zing'ono mu sukulu za ukachenjede kuti anthu adziphunzira kukonza uthenga wabwino ndi oyenera powulutsa mawu. Iwo anena izi ku Lilongwe pomwe bungwe la MACRA limakhazikitsa nyumba yowulutsa mawu yaying'ono pa sukulu ya Share World Open University. Malinga ndi a Suleiman, wireless zonse zing'ono-zing'onozi zizifunsidwa kutsatira bwino malamulo owulutsira mawu mdziko lino. Adziwulutsa zinthu zimene akupanga ndi ana asukulu. Ndi chiyembekezo chathu nchoti anthu amene aonetsa luso, aonetsa kaso ndi kuti atipangira mapulogalamu osangalatsa. Sukulu za ukachenjede zonse pamodzi 10 zomwe ndikuphatikizapo University of Malawi UNIMA, Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS, Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana, Mzuzu University ndi Malawi Adventist University zipindula ndi ntchitoyi. Katswiri pa nkhani zofalitsa ndi kuwulutsa mawu Dr. Sidney Kankuzi wati ntchitoyi ithandiza kuti owulutsa mawu aphunzire bwino ndi kuyamba kukonza uthenga oyenera powulutsa mawu. University amene amaphunzitsa anthu zautola nkhani muli anthu ambiri amene akhoza kukwanitsa kupanga mapulogalamu osiyanasiyana amathumo muno komanso okamba za mathumo muno koma analibe mpata otero chifukwa kuti mauniversity athu tena ndi mauniversity akunja analibe ma campus radio. Ndi apapo anotsopano ndoti akamaphunzira azikhala ndi mpata ozichita pa wireless. Bungwe la MACRA layika padera 500 million malayi kwacha kuti ligwirire ntchitoyi ndipo pa sukulu iliyonse idzigwiritsa ntchito 50 million malayi kwacha. Ndine John Paul Kayuni malo mwa Zodiac. Akatswiri pa zaulamuliro ati mchitidwe omwe aphungu ena a nyumba amalamulo ndi nduna za boma akuchita kunyanyala osabwera mnyumbayi chiyambire zokambirana sabata ino ndi zokhumudwitsa.
akatswiriwa a Victor Chipofya ndi a Wonderful Mkhuche ati izi zili ndi kuthekera kochepetsa chidwi mwa Amalawi omwe anawasankha kuti adziwayimira mnyumbayi pa nkhani zomwe zimawakhudza. Zuleka Nanguwo walemba ripoti. Akatswiri olankhulapo pa zaulamuliro wabwino ati ngati Amalawi sakuyimiridwa bwino mnyumba ya malamulo zichititsa kuti ataye chikhulupiriro mwa adindo. Olankhulapo pa zaulamuliro wabwino a Victor Chipofya wati kukhazikitsa ndondomeko zokhwima zoti aphungu ndi nduna zolephera kupita mnyumbayi pa zokambirana popanda zifukwa zomveka akulandira chilango kuchititsa kuti adindowa azichita zinthu zoyenera. Iwo ati ichi ndi chizindikiro choti nduna zina ndi aphungu ena sakuyenera kukhala m'maudindo. Ndalama zomwe amagwiritsira ntchito anthu aja ndi ndalama za Amalawi andi iwo aja makhala kuti akulandira maalawansi osiyanasiyana andi kusapezeka kwawo ku nyumba ya malamulo ndiye kuti iwo asakugwira ntchito yawo mmene Amalawi akuyembekezera kuti agwirire ntchito yawo. Mawu ake a Wonderful Mkhuche wati spikala wa nyumbayi aonetsetse kuti anthu mdziko lino akutha kuona mndandanda wa nduna ndi aphungu a nyumba ya malamulo omwe akupezeka pa zokambirana za mnyumbayi kuti adziwe ngati adindowa akuwayimirira bwino mnyumbayi. Ndondomeko yomwe ndunena apa tinayigwiritsa kale ntchito koma mwina titati tayigwiritsa ntchito mooneka bwino sitakuthandiza kuti tikhale ndi register ndithu yoonekera kuti kodi aphungu amene anapita ndi atiwo kapenanso nduna zomwe zinali kumeneko ndi zitizo. Lachinayi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP chigawo chakumwera a Joseph Mwanamveka anadandaula kuti nduna zina sizikumabwera mnyumbayi kudzakhala nawo pa zokambirana ponena kuti mafunso ena amafunika eni yake kuti awayankhe. Dandaulo lawo linadza pomwe nduna ya zaulimi a Sam Kawale inalephera kubwera mnyumbayi ndi kupereka mphamvu kwa mtsogoleri wa nyumbayi ya Richard Chimwendo Banda kuti awayimirire. Zuleka Nanguwo, Zodiac, Lilongwe. Tsopano tione momwe ndalama yakwacha kuchita pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malingana ndi banki yaikulu ya Reserve. Umu ndi momwe ndalama yakwacha kuchitira pa msika poyerekeza ndi ndalama zina zikuluzikulu pa dziko lapansi malingana ndi banki yaikulu mdziko lino ya Reserve. Mukuona nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Happy Mzembe tili ndi zambiri nkhani pomwepo. Life moves fast, and so should your packages. Say goodbye to waiting and hello to convenience with Post Courier, your go-to courier service. When you choose Post Courier, you're choosing speed, reliability, and peace of mind. I can always count on Post Courier for quick and safe deliveries. They never let me down. Wukani Education Facility wishes to inform the general public that registration for Term 1 of 2024-2025 academic year is in progress. Places are available from Nursery 1 to Primary 7 and Form 1 to Form 4 in the following campuses: Wukani Education Facility Primary and Secondary School, Mzuzu Campus. Call 0991-453-312. John Derby Primary in Karonga. Call 0995-027
087-330. Silver Heights Primary at Ikwendeni. Call 0883-352-509. Ezulini Primary in Mzimba. Call 0998-872-800. And Think Big Primary in Kasungu. Call 0884-368-242. First term of 2024-2025 academic year opens on 16 September 2024. Wukami schools are the best centers of excellence in Malawi. We prepare a child in all areas, intellectually, spiritually, morally, and physically. The school has 100% pass rate, the state-of-the-art classrooms, well-equipped laboratories, and library facilities. Wukami Education Facilities. Play, explore, discover, and know the world. Count your many blessings, money can. Mbatatisi ndi chakudya chokoma kwambiri. Mbatatisi yomwe yonse chuma kwa alimi otsogola komanso mavenda. Tsopano kwabwera mbatatisi ya mtundu wa chuma yomwe alimi akupha nayo makwacha. Chuma ndi mbatatisi yomwe imacha msanga masiku 90 okha, imayika kwambiri kupatsa alimi 40 tons pa hekta imodzi. Imapirira kung'amba ndi kuchita bwino ndi mvula yochepa. Imapiriranso kuchiwawo ndi tizilombo. Mbatatisi ya mtundu wa chuma ili ndi khungu lolimba, si supuka, ndipo imakhalisa ili bwinobwino komanso sipuka wamba. Ili ngulu la zakudya zokhutitsa ndipo imapatsa thanzi ndi mphamvu. Anthu ndi makampani opanga zakudya kuchoka ku mbatatisi monga Chipisi, Macrisps ndi zina akukonda kwambiri mbatatisi ya mtundu wa chuma. Pindulani thanzi ndi ndalama ndi mbatatisi ya mtundu wa chuma. Uthengawu akukupatsirani ndi International Potato Center ndi thandizo lochokera ku the Embassy of Ireland kudzera ku RTC Market Project. takulandiraniso ndipo muli ndine Happy Mzembe, ndipo pamene tikupitirira tionenso mitu ya nkhanizi. Ripoti loyamba la ngozi ya ndege muchikangawa ndikuti ndegeyo inalibe zojambulira mawu anthu akamalankhulana mu ndege. Consul ya mzinda wa Lilongwe yati kutolera ndalama za msonkho malo 2,000 okha m'malo mwa malo 40,000 omwe imayenera kutolera. Bungwe la Macra lauza eni nyumba zowulutsa mawu kuti aziyesetsa kukonza mapulogalamu abwino oyenera omvera. Zamasewero mphunzitsi wa timu ya dziko lino Flames watulutsa mndandanda wa osewera 28 omwe awagwiritse ntchito m'masewero awiri a AFCON. Tipitirire ndi nkhanizi. Bungwe lokongoza ndalama la Finka Malawi layika padera 1 billion kwacha kuti ithandizire nzika za dziko lino kupeza maphunziro mosavuta. Mkulu wa bungweli a Charles Bello wauzatu nkhani mu mzinda wa Blantyre kuti kudzera mu ndondomekoyi akuyembekezera kukonza midadada yophunzirira yomwe inawonongeka, kugula madesiki komanso zipangizo za makono zophunzirira. Pomwe patsala miyezi yochepa kuti nyengo ya dzinja iyambe, adindo kudwangwa mboma la Nkhotakota ali ndi nkhawa kuti anthu ochuluka omwe anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira posachedwa apa abwerera ku malo achiopsezo cha ngozi zotere. Nyakwawa Simeon ya Kanyenda yanena izi makamaka izi zomwechi chifukwa anthuwa alibe ndalama kuti agule malo atsopano osamukirako. Posachedwa apa Consul ya bomalo inati kukonza zopeza malo ena osamutsira anthuwo mogwirizana ndi mafumu, koma izi sizinatheke. Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Anthu ochuluka ndela la matiki kudwangwa mboma la Nkhotakota omwe anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira tsopano abwereranso m'madera awo. Village Head Simeon Kanyenda ya ndelalo yati izi zili chomwechi chifukwa anthuwo sangakwanitse kugula malo atsopano. A Village Head Kanyenda ati potengera momwe zinthu zilili pano anthuwa alinso pa chiopsezo chokumana ndi ngozi za madzi osefukira mtsogolomo. Iwo anena izi pomwe bungwe la Anglican Council in Malawi limapereka thandizo lachimanga kwa ena mwa anthu omwe anakhudzidwa ndi ngoziyo. Ineyo nkhala ndili nayo chifukwa ena ndoti malo amene akukhala malo awo
madzi achepera ndiye anabwerera m'malo mwawo kumanga zisakasa chifukwa chakuti akusowa kokhala. mkulu woyendetsa ntchito yokhudza kusunga ndi kubwereketsa ndalama ku bungwe la Anglican Council in Malawi Busa Canon Chanza ati thandizolo likusonyeza kudzipereka kwa mpingo wa Anglican pofikira anthu omwe akuvutika. Zatikhudza kwambiri ndaona kuti wina aliyense ayena kuti azithandizidwe ngati mpingo ifeyo ngati ampingo ngati achikhristu timayenera kuti nthawi zambirimbiri pamene anthu akumakhala ndi mavuto tizithandizana pamodzi. Ndipo kumbali yake mkulu wa bungwe la Hope International dziko lino Douglas Kulaisi anati thandizolo alipereka potengeranso kuti mabungwe awiriwa amagwira ntchito ndi anthu ambomali. Lero lotabwera kudzaonesera chikondi chathu komanso ubale wathu omwe tili nawo pakati pa ife ndi Anglikani, komanso chifukwa cha anthu amene ali m'magulu osiyanasiyana amene amasunga ndi kubwerekesa ndalama. Manja okwana 550 omwe anakhudzidwa ndi ngozi ya madzi osefukira alandira thumba lachimanga lolemera makilogramu 50 banja lililonse. Winston Kaimira, Zodiac Kotakota. Gulu la chikhalidwe la Karonga Chitipa Heritage chinatigwiritsa ntchito mwambo wa chaka chino wa chikhalidwe cha anthu aku Karonga ndi ku Chitipa omwe uchitike mu Oktoba kupereka mwayi kwa omwe ali ndi mbiri ya chikhalidwechi kugawana ndi achinyamata omwe asunga uthengawo mu njira zamakono. Wapampando wa gululi Amarumbo Mwasinga wati mwambowu udzachitika pa 18 ndi 19 Okutobala pa phiri la Mbande ku Karonga. Iwo adakuyembekezeka kugwiritsa ntchito pafupifupi 50 miliyoni kwacha pa mwambowu omwe kudzakhale magule ndi zakudya. Chidwi kwambiri chili pa kukumanizana anthu kuti abwere pamodzi tikambirane tiphunzitsane ma cultures amene makolo athu anayambira ndi mmene amatiphunzitsira. So zimenezo tikufuna kuti tiyesese kuti amene ali ndi nkhani ngati zosiyanasiyana zimene amadziwa za ifeyo mkhalidwe wathu azatiuze, komanso tiphatikize ndi za makonozi ana masiku ano akupanga kwambiri za technology ndi AI. Tikufuna kuti mwina zimenezozo zingathandize kusunga chikhalidwe chimene makolo athu ana. Chuma sikwenikweni kuti tiwikapo mtima kwambiri, koma chinthu china chilichonse chimakhala chokuti chikufuna ndalama masiku ano. Ndi chifukwa chake tikupempha anthu kuti ngati ali oti akhoza kutithandiza afike tingakondwere kwambiri ndiponso tingayamike kwambiri. Tsopano tione nkhani za masewero. Mphunzitsi wa timu ya dziko lino Patrick Mabedi watulutsa mndandanda wa osewera 28 omwe awagwiritsa ntchito pa masewera awiri amu Africa Cup of Nations ndi Burundi ndi Burkina Faso pa 5 ndi pa 9 September, ndipo watenga osewera ambiri omwe amawadalira. Polengeza mayinawa Mabedi ati ngakhale kuti akhale ndi masiku ochepa okonzekerera, komabe ali ndi chikhulupiriro kuti ayamba bwino mpikisanowo. Flames ikuyang'ana kuti idzigulire malo mu mpikisano wa AFCON chaka chamawa italephera kusewera wa chaka chatha. Bright Kanyama walemba ripoti. Timu ya dziko lino ya Flames iyamba ntchito yake yodzigulira malo ku mpikisano wa mchaka cha 2025 wa AFCON lachinayi likudzali pamene ikhale kusewera ndi Burundi pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe isanalowere mdziko la Burkina Faso kakumana ndi timu ya mdzikolo masiku ake anayi otsatira. Mphunzitsi wa timu ya Flames wadalira anyamata 28 omwe wasankha kuti akamugwirire ntchito pa masewero awiriwa. Mndandandawo omwe watuluka kummawa lachisanu, mphunzitsiyu waitananso otseka kumbuyo wa Bullets Gomezian Chilwa komanso osewera kutsogolo ya Manchester omwe wakhala sakuatenga pakatipa chitengereni ntchito ngati mphunzitsi wa timu ya Flames, pamene John Banda ndamene akuyembekezeka kuti ayitsogolere timu iyi pa masewero onse awiri. Mphunzitsi wa timu ya Flames Mabedi wati ndokhumudwa kuti timu iyi ikhala ndi nthawi yochepa chabe yokonzekera, atikamba kuti ini masiku anayi wokha kuti ikhale pamodzi isanakumane ndi timu ya Burundi. Ine ngati coach ndisaname sinokhutira chifukwa padakali panopo at least 5 days 7 days bola, koma mutati muonesese masiku awo tindi FDH final yomwe kumenyedwa pa 1, which means ma players mukambo pa 2 ndipo mwe akupanga medical test.
so akachita check ni doctors ndio pa 3 ndipo itakhala ndi full time training, so pa 4 it's pretty much training, so which means tikayionesesa ndio training ndi tsiku limodzi yomwe kwa ine ngati coach yomwe sindikukhudzidwa nayo. I think nthawi ndio sakwira. Malawi isewera ndi Burundi pa 5 September pa Khomo, isanasewere koyenda ndi Burkina Faso pa 9 September 2024. Timu iyi idakanika kudzigulira malo mu mpikisano wa 2023 AFCON, ndipo pano ikuyang'anira kuti ibwererenso ku mpikisanowo omwe uchitike mchaka cha 2025. Malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Awaso ndipo pamapeto pa nkhanizi koma tisanasiyane